والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Уллу дин къардашларым, Аллагьу Таала къабул этсин бу этип турагъан мажлисни, мавлидни ва шуну булан пайдаланмагъа гьар бирибизге Аллагьу Таала тавфикъ берсин, насип этсин. Магъа тапшурулгъан зат шу, къысгъача айтма да бажарылмай, къысгъа айтма да къарарбыз, шу тавассулну гьакъындан. Тавассул деген зат, кёбюсю гьалиги заман уллу адамлар учун барысы да англап да битмейдир, но ахлакъы яш адамлар арасында чыкъгъан масъалалардыр. Тавассулну маънасы недир? Аллагьу Таалагъа дуа этеген бир ёлудур. Этеген ёлу да нечикдир? Биревню арагъа салып тилемеге: «Я Аллагьым, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам учун дуам къабул эт», — деп айтмакъ, шу тавассул деген маънасыдыр. О кёбюсю арт вакъти оьзлени билими ёкъ саялы фитналар да гётерип, бусурманлагъа сиз Аллагьгъа тилемейсиз деп айтып, сиз Аллагьгъа ортакъчылыкъ этесиз деп хабарлар яя, фитналар яя. Кёбюсю яш адамлар арасында болуп къала. Шо саялы бусурманланы арасында фитналар да яйыла. Бу нечакъы да терс затдыр. Неге, барыбыз да биз англайбыз, Аллагьу Тааладан къайры, яда Аллагьу Таала булан бирче бирев де кёмек де этип болмай, зарал да этип болмай. Бары да гелеген иш Аллагьу Тааладандыр. Нечакъы уллу вали болса да, пайхаммар болса да, шо сагъа кёмек де гелтирип болмай, зарал да этип болмай, адам сав буса да, оьлген буса да, бир пайда да гелтирип болмай. Аллагьу Таала шогъар имканлыкъ бермесе. Аллагьу Таала имканлыкъ берсе, шогъар сагъа кёмек этер. Бермесе, этмес. Шолай барыбыз да иътикъадыбыз, мунда Аллагьу Таала ортакъчылыкъгъа ювукъ этеген зат да ёкъ. Бош хабарлар яягъан адамлар. Муну гьукмусун чыгъармакъ учун тавассул деген зат яраймы, ярамаймы деп, къайсы шариатны масъаласына гиредир? Илму тавгьидге къыйыны да гелмей бу. Айтгъан кюйде, бирев де ойлашмай, инанмай, Аллагьу Тааладан къайры яда бирче кёмек этип болар деп айтып. Бу илму тавгьидге гирме де гирмей. Кёбюсю илму тасаввуфгъа, тарикъатгъа гелтире. Тарикъат адамланы арт вакъти сиз бусурманлар тюгюлсюз, сиз агьлю ширк деп айтып, атлар тагъагъанлар бар, бош хабарлар, барын дагъы да айтаман. Тарикъатгъа да гирмейдир бу. Неге, тарикъатны маънасы недир? Герти, шу оьзюнгдеги, къаркъарангдагъы бар яман хасиятны, къылыкъны тайдырмакъ ва бары да яхшы къылыкъны Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан гелген оьзюнге тартмакъ, оьзюнгню таза этмек, шариат ёлну камил этмек тарикъатны маънасы. Ва мунда тавассул деген зат бугъар да гирмейдир. Тавассулну гьукмусун чыгъара бизге къайсы илмудур? Къайсы? Илмул фикъгь. Шу гьараммы, шу гьалалмы? Илму фикъгь бизге гьараммы, гьалалны баян этеген илмудур. Ва муну билмек учун да бизге нечикдир, адам оьзюнден чыгъармай бир замандан да. Ойлашып, мен шону тюз гёрмеймен деп, яда тюз гёремен деп айтмай. Биз ислам динден таба Къурангъа къарап, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа къарап гьукму чыгъарабыз. Оьзюбюзден бирев де чыгъармай. Чыгъарса, терс бола. Оьзю тавассулну маънасы недир? Кёбюсю бары да алимлени, бусурманланы арасында токъташгъан тавассул этме ярай деп Аллагьу Тааланы аты булан, сифаты булан арагъа салып тилемекге биревню арасында хилаф ёкъ. Шолай адамлар оьзюню амалы булан тилемекге де хилаф ёкъ. Не токъташып гьадисде геле, ким оьзюню: «Я Аллагьым, шу этген амалым мен таза юрек булан этген бусам, сен шу мени дуамны къабул эт», — деп айтмакъгъа гелген гьадис де бар, бугъар да хилаф ёкъ адамланы да, бусурманлар, алимлени арасында ёкъ. Хилаф болуп къала бир адам булан тилемек, пайхаммар булан тилемек, яда Аллагьу Тааланы валиси булан тилемекге хилаф болуп къала. Ва оьзю тавассулну маънасы: биз Аллагьу Таалагъа тилейбиз. Адамны арагъа салсанг, Аллагьу Таалагъа тилейсен. Бу бир дуаны ёлудур. Дуаны ёлу. Ва адам шу адам булан тилей буса, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам тилей буса, яда бир вали булан тилей буса, неге тилей? Неге де шону Аллагьу Таала сюе экени бизге ачыкъ гелген. Я шу адамны Аллагьу Таала мутиъ экенге бизге ачыкъ гелген, шу адам яхшы экенге, шону биз салып арагъа тилейбиз. Яман адамны, гьарам иш этип юрюген адамны, адам булан бирев де тилемежек. Ва оьзю шу тавассулну къоллайгъан адам иътикъады болмагъа герек Аллагьу Тааладан кёмекдир. Шу адам кёмек этип яда зарал этип бола деп ойлашып къойса, Аллагь булан бирче, яда оьзю шо заман шо ширк этген болур. Аллагьу Таалагъа ортакъчылыкъ этген болур. Ну, булайлар арабызда ёкъ, альгьамдулиллагь. Ва оьзю де бирев де айтмай, сени дуанг къабул болмас, тавассулну къолламасанг. Бирев де айтмай. Бу шарт салынмай. Нечакъы да тилегиз, Аллагьу Таала къабул эте, Аллагьу Таала рагьмулу, бизин дуабызгъа да жавап береди. Амма тек бу ёл бар экенни де билме герек. Ва бу этегенлеге де гери урма ихтияр ёкъ. Неге? Оьзюгюз ойлашып да къараса, гьали бир адам, авруйгъан адам докторгъа барып тилей буса, сен мени сав эт деп тилей буса, гьали бу ерде бу Аллагьу Таала ортакъчылыкъ этген боламы? Болуп бола, къачан болуп бола, шо доктор кёмек эте деп ойлашса, оьзю Аллагьдан ихтиярсыз. Шо заман шо ортакъчылыкъ этген болур. Амма тек бирев де ойлашмайбыз. Биз Аллагь, докторгъа сен мени сав эт деп тилей бусакъ, биз гертиден юрекде бизин иътикъадыбыз, Аллагьу Таала кёмек этежек шону себеп этип. Аллагьу Таала сюйсе, шогъар ихтияр берер, кёмек этер. Бермесе, этмес. Яда адам дарман иче. Дарман ичип, магъа шу дарман, палан дарман кёмек этди деп айтабыз биз, сав этди деп айтабыз. Гьали бу ерде ортакъчылыкъ этген боламы бирев? Болмай. Не, бизин герти иътикъадыбыз, бу дарман чы бир зат да этмей. Аллагьу Таала шу дарманны себеп этип бизин къолай этди. Муна Аллагь ортакъчылыкъ этеген зат бармы? Ювугъу да ёкъ. Ювукъ да этмей бир зат. Шолай адам биревню салып, я Аллагьым, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам учун мени дуамны къабул эт деп айтып. Бирев де айтмай чы, Пайхаммар бизге кёмек этип бола деп Аллагьдан ихтиярсыз. Яда башгъа адам этип бола деп. Ёкъ. Аллагьу Таала бир, Аллагьгъа къуллукъ да этебиз. Ва Аллагьу Таала бир, Аллагьу Тааладан гелеген пайда да, зарал буса да, бары да Аллагьу Тааланы ихтияры булан гелеген зат. Ва оьзю тавассул чыкъгъан зат Пайхаммар алайгьиссалату вассалам суннатында болгъанмы, къарасакъ, болгъан. Оьзюгюз кёп гьадислер де бар, заман узакъ болмай, къысгъартып эки гьадис булан англатып къояйыкъ, таманлыкъ да эте бизге. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам сав заманы Усман ибн Гьунайф радияллагьу ангьу, бу гьадис токъташгъан, Тирмизи де гелтире, Абу Давуд да, Байгьакъи де, Гьаким де, уллу токъташып гелген гьадис. Кёп риваятлары бар. Сокъур адам геле Пайхаммар алайгьиссалату вассалам къырыйына, бугъар айта: «Мени гёзлерим де гёрмей, сен Аллагьу Таалагъа тиле, мени Аллагьу Таала сав этсин», — деп. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бугъар айта: «Сен сабур этсенг, чыдасанг, сагъа шо яхшы болур», — деп айта. Бу айта: «Магъа къыйын», — деп айта, «къырыйымда адамым да ёкъ мени юрютмеге, къыйын магъа», — деп айта. Артда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам берген жавапгъа тынглап къарагъыз. Бугъар айта: «Сен барып намазда жувун, — деп айта, — толу кюйде. Ва эки ракат намаз да къыл, — деп айта. — Ва булай дуа эт, — деп айта. — Бу дуасына да тынглап къарайыкъ, нечик дуа уьйрете бу адамны. Булай айт, — деп айта: — Аллагьумма инни атаважжагьу илайка би набийика Мугьаммад, набийи рагьма», — деп. «Я Аллагь, мен сагъа ялбараман сени Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны, Мугьаммадны арагъа салып, рагьмуну пайхаммары», — деп. Артда булай айт, — деп айта: — «Я Мугьаммад, гьей Мугьаммад, инни атаважжагьу бика ила Рабби фи гьажати литукъда ли», — деп. «Аллагьумма шаффиъгьу фийя», — деп. «Я Мугьаммад, гьей Мугьаммад, сени булан оьзюм есиме ялбараман, мени гьажатымны Аллагьу Таала мени гьажатым кютсюн», — деп айтып. Артда бу бизге гьадисни гелтиреген Усман ибн Гьунайф радияллагьу ангьу айта: «Биз шу мажлисден туруп да битмедик, — деп айта, — шу адам гелди, гёзлери де сав болуп гелди», — деп айта. Мунда бизге токъташгъан кюйде бизге англата. Бу ерде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бугъар айтып болады: «Неге магъа гелдинг? Аллагьу Таалагъа тиле». Яда айтып болады: «Мен дуа этейим», бугъар дуа этип тиле гелген чи бу. «Яхшы, этейим», — деп, «сен амин айт», — деп айтып болады. Айтмады. «Бар», — деп айтып, «намазда жувун», — деп айтып, шулай дуагъа уьйрете. Оьзю ёкъ ерде бу «гьей Мугьаммад» деп чакъыргъан бугъар. Мугьаммад саллаллагьу алайгьи вассалам къырыйында болмагъан муну. Бу ерде бу гьадисден ширк болуп бола болгъан буса, яда бир шеклик, бир зат ширкге гелтиреген иш болгъан буса, Пайхаммар къояжакъ эди муну. Къоймажакъ эди. Айтажакъ эди: «Шулай этигиз, шулай этмегиз», — деп билдирежек эди. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам токътатмагъан сонг, айтмагъан сонг, гьалиги де бек билеген болгъан. Бары да бош хабарлар сёйлеген. Ва Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзю дюньядан гетген сонг, бу гьадисде токъташып геле. Ибну Гьажар Аскъалани рагьимагьуллагь, Ибну Касир Фатгьул Бариде гелтире, Ибну Касир Бидаят ва Нигьаят деген китапда гелтире, Табарани гелтире бу гьадисни. Бугъар да риваяты ва силсиласы токъташгъан деп геле, бугъар да шеклик ёкъ. Мунда нечик болгъан иш? Пайхаммар алайгьиссалату вассалам сав тюгюл заман болгъан. Ва янгурлар токътагъан болгъан. Яни нече айлар янгур ёкъ, къургъакъ, нече затлары, жанлар, затлар гьалак болуп турагъан вакъти болгъан. Бу ерде бир асгьаба, Билал ибн Гьарисат деп гелтире, яда башгъа адам болгъан буса да, мунда маънасы алышынмайды. Бу гелип Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны къабуруна тилей: «Я Расулаллагь, истаскъи ли умматик, фа иннагьум къад гьалаку», — деп. «Сен, я Расулаллагь, — деп тилей, — сени умметинг гьалек болуп тура. استسق لأمتك, сен янгур тиле умметинге деп гелип тилей бугъар. Артда гече ятгъанда бу асгьаба тюш гёре, тюш гёре. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта бугъар, бу Умар асгьаба радияллагьу ангьу халиф болгъан вакътиси. Сен Умар асгьабагъа салам да бер деп айта менден. Ва айт, янгур да яважакъ деп айт. Ва Умар асгьаба оьзю къаст этсин деп айта. Бираз гьакъыллы болуп къаст этсин деп айта. Бу да гелип гёрген тюшюн Умар асгьабагъа айта, болгъан ишни де айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам сагъа салам да бере деп айта. Шулай да айта сагъа. Умар асгьаба да айта, менден болгъан затны мен этермен. Мен осаллыкъ этмесмен деп айта. Янгур да ява. Гьали бу ерде оьзюгюз къарагъыз. Бу тюшню биз гелтирмейбиз далил йимик. Умар асгьаба, бу асгьаба гелип айта этген ишин. Умар асгьаба бугъар айтмады, сен ширк этдинг деп. Сен затгъа Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа тилединг деп. Айтмады. Айтгъан кюйде, тюшде гёрген кюйде ишин де этме де этди шолар. Янгур да болду. Мунда бир ширкге гелтиреген иш болгъан буса, яда шону бир шеклиги болгъан буса, Умар асгьаба инанмай туражакъ эдими бугъар? Сыйлы Умар асгьаб игит, Умар асгьаб ислам динни къабул этгенде, бу капир адамлар айта болгъан: «Гьали бизин гючюбюз тенг болду. Гьали бусурманланы гючю бизин булан тенг болду», — деп айтып. Умар асгьаб алгъанда ислам динден бусурманлар аз вакътиси эди. Шончакъы да къатты Умар асгьаба, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Менден сонг пайхаммар болса, Умар асгьаба болур», — деп. Бу ерде ону тюзлемеген, сен терс этдинг деп айтмагъан. Шу аз затда бизге таманлыкъ эте, кёп гьадислер де бар гелтирмеге ярайгъан. Мунда шо саялы бир-бирибизге атлар тагъып, сен Аллагьгъа тилемейсен деп айтып, ким тилемей Аллагьу Таалагъа? Бары да шу тавассул да бир ёлудур дуаны. Барыбыз да Аллагьу Таалагъа тилейбиз. Аллагьу Таала кёп гюч берсе, шу адам кёмек этер сагъа. Бермесе, адам этмес. Оьлген сав буса да, Аллагьу Тааланы яратгъан заты чы. Сав адам кёмек этип бола, оьлген адам этип болмай деп айтса, бу болмаймы ши? Сав адам да кёмек этип болмай, кёмек этип болмай. Аллагьу Таала гюч бермесе, имканлыкъ бермесе, берсе этежек, бермесе этмежек. Бирев де айтмай, бу кёмек этип бола деп магъа, бу магъа этер деп айтып, яда къыямат гюнде мени жагьаннемден сакълар деп бирев де айтмай, этип болмай бирев де, Аллагьу Таала гюч бермесе. Шундан битирейик. Аллагьу Таала бизге гьакъ затны гьакъ кюйде гёрсетип ва тавфикъ, гюч берсин гьакъ затгъа табиъ болма. Ва гьар бир терс затдан Аллагьу Таала бизин сакъласын. Аллагьу Таала бизин барыбыз да шунда жыйылгъан гьар бир бусурманны да Пайхаммар алайгьиссалату вассалам умматыны гьакъ ёлда жыйсын. Валгьамдулиллагьи раббил аламин.